Boto hami marhabot ni roha di parborhat ni amang na dua on. Ba on pe asa tabaen songon tertib acaranta, parjolo marende, na paduahon martangiang, langsung ma mandokkon hata sian boru, bere, ibebere. Dung nian mangihut ma tu paneran, baru tu na mardongan tubu. Dung nian ma marende hita di sahali nai, baru pe tangiang panutup. Songon i ma, songon tertib acaranta di borngin on. Di hita marbarang di. Raja Madahu di hamu boru bere nami. Sian ma itu ma hita. Masuk ke dalam. Mauliate di Tuhanta, di hamu keluarga, mangkaholongi hami, dison hami sian pomparan ni Situmorang songon dongan tubu ni helamuna, pake hami partingkian, di na pasahathon angka hata penghiburan hami, songon singkat ni tangis nami manang pandung nami, huboan hami acara dison. Jadi, marende hita sian nomor 279. Pasahat ma sude na hinolsohon i. Pasahat ma sude na hinolsohon i. Tu Debata Jahowa pardenggan basa i. Tu Debata Jahowa pardenggan basa i. Ai guru di Ibana do tano dohot laut, lan pe ditahi jolma, rohana do na saut. Ai guru di Ibana do tano dohot laut, lan pe ditahi jolma, rohana do na saut. Tung ingkon haposanmu Jahowa Debata. Tung ingkon haposanmu Jahowa Debata. Simada botoonmu sinangkap ni roha. Ndang adong gunana nang pe holsoan ho. Tangiang do dalanna asa taruli ho. Jadi santabi ma di loloan, lumobi ma di hamuna na huparsangapi hami, di hamu raja ni hulahula nami, raja i Raja Naibaho, raja i Raja Sihombing, tulang nami raja i Raja Sitanggang, raja i Raja Sipulung, tulang rorobot nami raja i Raja Limbong Sihole dohot Sipahutar. Dalam suasana Tuhan telah mengambil kasih orang tua yang kami cintai saat ini. Bersama-sama dengan Engkau, kami datang untuk memberikan rasa duka cita kami. Biarlah di dalam kesempatan ini, Roh-Mu yang Kudus memenuhi hati dan pikiran kami semua. Kami yakin dan percaya, Tuhan, bahwa Tuhan hadir di tempat ini. Karena Tuhan berkata, "Di mana dua atau tiga orang berkumpul di dalam nama-Ku, di situ Aku ada di tengah-tengah mereka." Oleh karena itu, Tuhan, kuasailah hati dan pikiran kami, dan terutama keluarga yang sedang berduka, biarlah Roh-Mu yang memenuhi hati dan pikiran mereka, sehingga mereka boleh menerima penghiburan daripada Tuhan. Terima kasih, kami serahkan acara ini ke dalam tangan dan pimpinan dalam nama Yesus kami berdoa. Haleluya. Amin. Jadi on pe, di hita na mardongan tubu, tarlumobi ma di boru bere. Ba, adong do boru bere dison, asa songon pinasahat partingkian, songon pasahathon hata penghiburan tu keluarganta, tu tingki. Boru do hamu? Ai, adong do. Tes, tes. Hulahula nami, di hamu na hupasangapi hami. Raja ni hulahula nami, Raja i Naibaho. Tulang nami, hulahula nami, Raja i Sihombing. Tulang nami, Raja i Raja Sitanggang. Raja i Raja Simbolon. Tulang rorobot nami, Raja i Raja Sibok Sihole dohot Sipahutar. Bona tulang nami, Raja i Raja Silalahi. Sitohang. Raja i Raja Simangamon. Arisan do hami dohot hulahula na marhahamaranggi, Raja i Raja Said, Raja i Raja Manullang, Raja i Raja Simbolon, dohot hulahula na manjae, Raja i Raja Simangamon. Raja nami Raja Bolon, tulang na burju. Ndang adong partingkian, raja nami, di gokhon dohot sihol-sihol nami, marnatampak ma hita, raja nami, boi ma di hamuna na margoar marga nami, boi ma hami di hamuna saluhutna na margoar hulahula nami. Suang songon i, ala eda, pasude, angka pinompar ni amang on, sai sehat-sehat ma hamuna, unang be larut bagas kesedihan, jala pesan terutama, ala amang na dua on, bapa on na laho, sai pangos ni roha ma hamuna, sai boi na raka inang na ditinggalhon ni bapa on, sai pos ma rohamuna, sai sehat-sehat ma inang on, boi mangadopi. Alana adong dope angka itongte na so muli, na so mangadopi, sian dia tutu, jolo ni ari on, boi dituturi angka inang on, jolo ni ari on. Hulahula Naibaho. Sai anggiat tutu Tuhanta ma tongtong na mangaramoti hamuna mandalani ari-ari na laho ro. Tapi, songon i ma, mauliate ma di hita sude. Hulahula Raja Naibaho dohot Raja Sihombing. Parjolo, mauliate ma hita tu Tuhanta parasi roha i, ala asi holong rohana di hita ganup, hamuas di boi hita palu-palu bangke ni abang dison di apala tingki on. Tulang Raja Sitanggang, Raja Simbolon. Anak-anakku ni abang on saluhutna na tinutuhonna. Sai Tuhanta ma na mangalean di hamu penghiburan, asa tongtong hamu di bagasan pos ni roha. Tuhan mangalehon na terbaik, inda pada waktuna ro angka ari manang ditinggalhon abang on hamu saluhutna, tongtong ma di bagasan las ni roha dohot sada ni roha, asa sude di bagasan las ni roha hamu tong mardame di bagasan holong na sian Tuhanta. Jadi pos rohanami di paninggalhon ni abang on, Tuhan ma na mandongani hamu saluhutna, dilehon di hamu angka hahipason tu rejeki dohot angka las ni roha, tarlumobi ma di angka pahompu ni. Boru nami, boru nami. Tong ma hamu di bagasan las ni roha saluhutna. Tarlumobi ma dison, songon angka boru dison, apala tingki on. Ba mauliate ma, songon i ma hubereng hami, tung manang do angka dison mangadopi aha pe na masa, Tuhan mangalehon na terbaik do. Sai anggiat ma tutu abang on partohap di harajaon ni Tuhanta ro di saleleng ni lelengna. Nang hamu pe saluhutna tininggalhonna, sai Tuhanta ma na mangalean di hamu hahipason dohot las ni roha dohot sada ni roha na sian Tuhanta. Tarlumobi ma tu sogot acara penguburan, acara parrapoton saonnari, sai Tuhanta ma na mangula jongjong asa sude mardalan di bagasan holong na sian Tuhanta. Tuhan ma mandongani hita saluhutna, sude ma angka ulaonta dohot angka pingkiranta. Mauliate ma di hita saluhutna, tarlumobi ma nang di Tuhanta. Songon i ma sian hami panean. Sahat ma tu hita na mardongan tubu, na rangku, sada dua tolu halak pe na boi. Ale, ba, abang ma mangaturhon. Santabi ma di joloan, di hamu inang. Hula, anakkon nami. Na kebetulan au hula-hula Naibaho do. Naibaho do. Alai nang mandok hata ba nang. Tulang Raja Sitanggang. Inang ate. Dohot Raja Simbolon. Tulang Rorobot. Loloan na di parsangapan di bagasan habot ni roha. Di apala tingki on, ro do hami Situmorang Sipituana dohot boruna na mandokkon na dohot do hami berdukacita di na dialap Tuhanta ama na tahaholongi, i ma Da Tulang on, simatua ni anggingku, simatua ni anak nami. Tangiang nami tu Amanta Debata, sai anggiat ma tong marsada roha sude hamu keluarga, tarlumobi ma asa boi martupa sude angka ulaon na hombar tu marsogot nang di anggi niba dison. Otik do dohonon tu ho anggi dohot tu nang di boru. Sarupa do tanggung jawab ni anak dohot boru tu natuatuana. Jadi na hudok disi, jadi santabi ma, nasa na tarbaenmu na denggan baen ma tu tulang on. Lumobi ma di hamu saluhutna tulang dohot tu angka hulahula, i do pesan nami. Raja i Raja Sitanggang. Di joloan ni ari sai dapot ma angka raja nami, Raja Bolon, angka na denggan. Jala anggiat ma tulang on bongot jala margambar ni Debata. Marsipadosan tahi, lumobi ma di na mangkatahon lungun ni roha nami di tingki on tu hamuna saluhutna margoar raja ni paradaton nami, tulang nami, hulahula nami. Di lumobi hamuna raja ni hulahula nami, tulang nami. Jadi molo saonari dibaen asa tor marboha baenon ma. Jadi mauliate ditambai angka dongan. Jadi tangkas saboto, molo hita sisada anak, sisada boru, sisada tahi, jala sisada lulu. Jala i do na tapaihutihut mulai di parserahan on. Dohot on pe tangkas diboto hami di hamu anggi doli nami. Hami ma songon hamuna. Songon. Mauliate ma di na mangkasuhut di tingki on. Jadi asa hupasahat hami ma tu hamuna anggi nami, anggi doli nami na laho mangkatahon lungun ni rohanta tu saluhutna raja ni tutur, tarlumobi ma tulang. Boti ma hami di hamuna anggi doli nami. Mardongan mauliate. Hulahulanta Malau. On pe asa talanjut ma acaranta. Ba, jadi mauliate di hita mulai. Mauliate. Sahat ma partingkian tu. Mauliate. Marende hita nomor 296. Jadi mauliate ma di hamu sude tulang nami, hulahula nami. Ulang ma tu. Tulang rorobot nami Limbong dohot Sipahutar, tulang nami hulahula ni Manjaeng Simanullang, hulahula ni na marhahamaranggi Sae Manullang Simbolon. Dohot di angka sude odoranna. Maheu jala gale do anggo pamatang nami mangadopi na masa na ro tu hami. Alai ala ro do hamu songon hulahula nami, tulang nami, pos do roha nami na ingkon tutur-tuturanmuna hami, boha baenonta laho pataruhon ama-ama na paholongi on tu inganan i. Jadi i do na hupatariashon hami tu hamu saluhutna horong ni tulang nami dohot hulahula nami. Jadi molo tung pe songon i pangkataion nami di tingki on, ya marpanganju ma hamu di hami, boti ma. Hupasahat hami ma muse tu hamuna, tu hamu hulahula nami Naibaho Sihombing, tulang nami Sitanggang dohot Simbolon, tulang rorobot nami Limbong dohot Sipahutar, bona tulang nami Silalahi dohot Simalango, hulahula ni Anak Manjae Simalango, hulahula na marhahamaranggi Saing, Manullang dohot Simbolon. Di hamu raja nami, andorang so tamulai nian tu acara berikutna, boha jolo marsipanganon ma nian hita asa tapungka pangkataion. I ma jo hupasahat hami tu hamu horong ni tulang nami dohot hulahula nami. Mauliate. Jadi mauliate, gabe jala horas, horas jala gabe. Hombar tu jojomuna di hamu amangboru nami, keluarga besar Raja i Raja Mulaut. Dison manatap do hami di saluhutna di jojomuna na marbosur ma i naung jumolo dijou Tuhan sada ama na taholongi sian tongatonga ni keluarganta, tarlumobi ma sian tongatonga ni keluargamuna amangboru nami Raja i Raja Mulaut. Jadi dison nunga martapak hami saluhutna hombar di bohumuna amangboru Raja Mulaut. Jolo marsipanganon hita didok hamu. Molo pangidoan nami sian saluhut horong ni hulahula, tarlumobi tulang Sitanggang, jolo singkop ma nian tahatai sude aha na hombar tu partua ni bere nami on. Dung simpul i boi ma tung ndang tung tes pe hita, tarsongon i nang pangidoan nami tu hamu amangboru nami Raja i Mulaut. Alai amangboru, alai torop do hami dison sian hulahula Anak Manjae sahat tu tulang Raja i Sitanggang. Ba jolo pasahat ma jo tu saluhutna. Hulahula Anak Manjae Raja Simalango, hulahula Anak Manjae Raja Sae, hulahula Dos Tulang. Sahat tu hita na mangihon. Di pangidoan ni amangborunta, sahat ma tu hita. Sahat ma parjolo hulahula Anak Manjae Raja Simalango. Sahat ma tu. Kurang, sahat ma tu. Selamanya, saudara orang atau Ama Christian dan keluarga bisa merasakan bahwa PSDB adalah satu keluarga yang merasakan apa yang dirasakan saudara. Kemudian laporan dari Polis Paduka Bandung, saya Liputan Tuan Ringo, Hans Ringo melaporkan.